Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьеб лагъасул мунагь, цохӀого мунагьалъул жиндиего лагъасе гуребги тӀолабго халкъалъе, гӀаламалъего мунагьалъул зарал бугонанигицин, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб мунагь бахчулила, сабур гьабун толила, кантӀилародай гъос, тавбу гьабилародай абун. Ибну Къудаматица, радияллагьу гӀангьу, тавбу гьабурал чагӀазул бицараб бакӀалда бицун буго гьадинаб къиса. Дол Бану Исраилазул заманалъ, гьакулаха жугьутӀазул къавм, Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, къавм, кутакалда бакъги бан, цӀадги баларого, Мусаги гъосул къавмги лъикъалда 10000-года гӀагарав чи къватӀир рахъунел руго гӀалахалде цӀад гьаризе. ГӀалахалдеги щун, гьарулев вуго Мусаца: «Я БетӀергьан Аллагь, нижее къварилъиги цӀакъ захӀмалъун буго, нижер боцӀи-хӀайваналъе кваназе жоги гьечӀо, нижее заралги кутаклъун буго, цӀад кье», – абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, вахӀю гьабулеб буго: «كيف أسقيكم», дица нужее кин цӀад кьелеб? Дица нужее кин цӀад кьелеб? «وفيكم عبد يبارزني بالمعاصي منذ 40 سنة». Нужеда гьоркьоги вукӀагоха дир лагъ, 40 соналъ хвалчад кинниги, хвалчад данде вахъарав кинниги, 40 соналъ жинде гӀасилъарав, жинде мунагь гьарулев, гьедигӀанги цӀакъ. Дуца гьеб дур къавмалде ахӀе, къавмалда лъазабе, гьев 40 соналъ жиндие гӀасилъарав чи нахъе а абун, нужеда гьоркьоса, гьебмехалъ кьела дица нужее цӀад, гьедин абе абун. Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, ахӀи балеб буго жиндир къавмалде. АхӀи балеб буго гъос: «Ва гьав 40 соналъ Аллагьасе гӀасилъарав лагъ, нахъе вахъа нижеда гьоркьосан, мун сабаблъун нижее цӀад балеб гьечӀин», – абун. Гьанже гъодин ахӀи Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, рагӀараб мехалъ, гьагъав чи цин кваранихъе балагьанила гъов, цин квегӀихъе балагьанила гъов, гъосда вихьулев вуго цохӀониги чи нахъе унев гьечӀо гъоркьоса. Гьебмехалъ гъосда бичӀчӀулеб буго гьагъав чи жив вукӀине. ЦӀад, жиндие гӀололъун цӀад Аллагьас бачӀого тарав чи, гъов чи жив вукӀин бичӀчӀулеб буго гъосда. Гьебмехалъ гъосда ракӀалъ бицунеб буго: «Мун гьаниса нахъе анани, мун жугьутӀазда гьоркьов инжитлъизе вугоха, мун жугьутӀазда гьоркьов басралъизе вуго. Гьанивго чӀананиги, мун сабаблъун цӀад балеб гьечӀо», – абун ракӀалъ бицунеб буго гъосда. Гьебмехалъ гъос тӀад ретӀараб гурде тӀаде бетӀералдеги бачун, вахчун, цӀакъ кутакалда ракӀ бухӀун хитӀаб гьабулеб буго Аллагьасдехун, тавбу гьабулеб буго гъов лагъас. Цинги гъосул гъоб тавбу, гъосул гъоб калам тӀубан рагӀалде бахинчӀо, гъоб сагӀаталъ жугьутӀазе цӀад бана, цӀакъ кутакалда гьарзаяб цӀад бана. Гьебмехалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀажаиблъи гьабулеб буго, гъос абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, нижеда гьоркьосан цохӀониги чи нахъеги инчӀо, дуца нижее цӀад кьуна гури», – абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Мусада: «Я Муса, дица нужее кьуна цӀад, жив сабаблъун нужее цӀад балеб букӀинчӀев чиясе гӀоло», – абун. Гьанже Мусаца абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, нижеда вихьизавеха гьев чи, нижеда бице гьев чи». Гьебмехалъ абулеб буго БетӀергьанас: «Я Муса, 40 соналъ диде гӀасилъун, мунагьалги гьарун, гьев вугеб мехалъ дица гьев вахчана, къватӀив тӀатинавичӀо. Гьанже тавбуги гьабун, диде вуссараб заманалъищха дица нужеда гьесул цӀар бицине?» – абун бицунеб гьечӀо цӀар. Гьагъадин 40 соналъ жинде гьадинго гуроха, يبارزني абулаха, хвалчад вахъарав кинниги, хвалчад вагъулев кинниги, гьагъадинги цӀакъ данде вагъун, гӀасилъун Аллагьасде данде вахъарав чи вукӀана гъов, вугонаниги Аллагьас цинги гъосул гӀайибал гӀунгутӀаби рахчана. Живго жиндир халкъалъул гъадин малъизе витӀарав Муса аварагас жидеда вихьизаве абун гьарараб мехалъгицин вихьизавичӀого, тӀатинавичӀого Аллагьас вахчун тана. Насаияс бицараб хӀадисалда аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله عز وجل حليم، حيي، ستير، يحب الحياء والستر». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вуго хӀалимав, ТӀадегӀанав Аллагь вуго нечарав, ТӀадегӀанав Аллагь вуго жинца жиндир лагъасул гӀайибал рахчулев, гӀунгутӀаби рахчулев. Аллагьасе жиндиегоги бокьула нич, Аллагьасе жиндиего бокьула жинца лагъасул мунагьал гӀайибал рахчулел кинниги, лагъас, лагъзадерица цоцазул гӀайибал рахчизеги, гьедин абулеб аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.